والآخرة مع نية أن الله تعالى يمن علينا بالشفاء والبركة واللطف لنا خاصة ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وعلى كل ما نسلف نسل حضرة النبي وآل النبي لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد ونستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. رب وفقنا واهدنا إلى صراط مستقيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقال رحمه الله تعالى، نفع الله تعالى به وبعلوم مشايخنا في الدارين، آمين. ويأكل باليمنى، ويبدأ بالملح، ويختم به، ويصغر اللقمة، ويجود مضغها، وما لم يبتلعها لم يمد اليد إلى الأخرى، فإن ذلك عجلة في الأكل، وألا يذم مأكولا. كان صلى الله عليه وسلم لا يعيب مأكولا، كان إذا أعجبه أكله وإلا تركه. Al-Imam Qutbil Ulum Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, di dalam kitab beliau Ihya Ulumuddin, beliau menyebutkan, dan di antara adab ketika makan, wa ya'kulu bil yumna, dan hendaklah inya makan itu menggunakan tangan kanan. Sudah minggu tadi. Wa yabda'u bil milhi, kemudian memulai dengan mangucup uyah. Wa yakhtimu bihi, dan penutupnya jua mangucup uyah. Jadi pamulaan uyah, penutupnya uyah. Wa yusaghirul luqmata, dan sunnah bagi inya itu, yusaghirul luqmata, mahalusakan akan suapan. Jadi nang di muntung tadi bahasa kitanya, jadi manyuap itu jangan banyak. Nah, maambil, jadi maambil nasi kada banyak. Jadi mahalusakan itu sunnah. Nang kada batapal tu ada ya, kalau lain bakukut maambil nasi misalnya. Jadi maambil nasi itu sunnah. Jangan tatalu banyak. Nah, sunnahnya berapa? Tiga jari, ujar Imam Ghazali, dan ampat jari. Nah, kacuali kalau memang ngalih, ujar sidin, maka boleh lima jari. Nah, itu. Tapi kalau Nabi, tiga jari. Karena Nabi makan roti. Kita tiga jari kada kulihan nasi, ya. Nah, itu. Jadi tiga, ampat, itu. Kalau memang tetap ngalih ampat jar sidin, maka boleh ujar Imam Ghazali menggunakan lima jari. Nah, nang kada boleh itu adalah dua jari, itu kada boleh. Sekalipun nyaman aja makanannya maambil, nggih. Kayak anggaplah misalnya mancuk misalnya. Ini maka sunnahnya tetap mengambilnya pakai tiga jari. Itu kan mancuk tuh kayak asam misalnya, itu sudah bapotong, kada batatambur. Dua jari gin misalnya kawa maingkuti, tapi tetap sunnahnya supaya dapat pahala adalah menggunakan tiga jari. Tuh. Jadi, wa yusaghirul luqmata, dan mahalusakan akan suapan, jangan tatalu ganal, itu sunnah. Wa yujawwidu mudghaha, kemudian mahalusakan lagi akan gigitannya. Jadi bahasa kitanya mangunyah itu lawas-lawas, itu bahasa nyamannya. Wa ma lam yabtali'ha lam yamuddal yadu ilal ukhra. Dan selama makanan itu belum ditaguknya, maka inya kada maambil makanan nang lain. Jadi ini sunnah. Jadi muntung, di muntung kita, di mulut kita masih ada makanan. Nah, selama makanan itu belum kita taguk, maka jangan kita maambil makanan. Itu hukumnya sunnah, jar sidin. Nasi maksudnya ya kalo. Mun wadai rajin diingkuti pang lagi, boleh makan gaguduh. Nggih. Nah, jadi ujar Imam Ghazali, selama nang di mulut kita tuh belum kita taguk lagi, lam yamuddal yadu ilal ukhra, maka inya kada maambil makanan nang lain. Jadi basuap lo, badiam tangan ni dulu. Jangan nang di muntung masih ada, ini sudah maambil nasi misalnya. Nah, itu sunnah. Jadi sunnahnya, wa ma lam yabtali'ha lam yamuddal yadu ilal ukhra, selama inya belum menyuap, maka tangannya itu kada maambil makanan-makanan nang lain. Fa inna dzalika ajalatun fil akli, maka amun inya belum menyuap tapi sudah maambil pulang makanan, maka nang demikian itu maulah urang itu capat makan. Jadi bahasa kitanya basagera lalu balakas-lakas, mudil tagasak-gasak, mudil tagupuh-gupuh, mudil handak lakas tuntung. Ya nang jar urang kampung tu lo, taguk baling, taguk bulat-bulat. Ini jangan. Kenapa? Karena amun makanan itu kita taguk bulat-bulat, kita taguk makanan itu masih ganal, itu maulah parut kita ini uyuh bagawi. Lambung. Timbul lambung ni kan berat kena. Kenapa? Karena makanan tadi masih karas. Nah, jadi Nabi itu melajari, jadi makanan tadi halus-halus, ditaguk, diigut, bujur-bujur dikunyah, bujur-bujur dahulu. Imbah dikira sudah halus, makanan tadi hanyar ditaguk. Itu hikmahnya supaya kada maulah parut kita uyuh mahancur. Nya kan masuk pulang nih ka dalam sini, ka dalam sini nih. Baatur pulang nang di dalam nih. Hebatnya Allah Ta'ala tu lah manusia, ya lo, beulah manusia. Inggih. Wa alla yazumma ma'kulan, dan jangan sampai inya mancela akan makanan. Kana sallallahu alaihi wasallam la ya'ibu ma'kulan, kana idza a'jabahu akalahu wa illa tarakahu. Adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kada pernah beliau mencela akan makanan. Jadi Nabi itu kada suah memprotes makanan. Kana idza a'jabahu, adalah Nabi amun Nabi himung, akalahu, Nabi makan. Wa illa, amun Nabi kada handak, tarakahu, Nabi kada makan. Mun menyambat, kada. Nah, ini Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi bila inya handak, dimakan. Bila kada, kada usah. Pada kita rajin ya lo, terkadang bila imbah tuntung makan tu, apalagi saruan tu kena macam-macam ada komen. Kaya apa ja sopnya tadi, hambar, banyak kuah, ujar. Tapi makan betambah. Pada hambar tapi makan betambah. Kan banyak, mawada aja masih ya lah. Kada boleh. Nabi kada pernah hidin mencela makanan. Bila Nabi handak makan sidin, bila kada, kada. Kenapa? Karena memandang bahwa sedikit haja rajaki nang ada di hadapan kita itu, itu adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maitihi itu ja nah, maitihi Allah Ta'ala nang menjulungi lawan kita rajaki. Mun Allah Ta'ala kada menyampaiakan ya lo rajaki lawan kita, sakalipun kita handak, kada sampai. Nah, jadi Menuruti Nabi, belajar kita akhlak Rasulullah, maka Rasul sallallahu alaihi wasallam itu la ya'ibu ma'kulan, Nabi itu kada pernah mencela akan makanan. Nya menyamaakan liur tu kada mau sama. Nggih. Pasti belain. Nang laki katuju hambar misalnya. Nang bini katuju masin misalnya. Nang anak kada tahu dirasa, bisa jua ya lo. Nggih. Tu sarumah haja tu kada sama. Apalagi urangnya urang banyak. Nah, bemasak tulak saruan ya lo. Nah, uma ni jah ni mangawah ni pasti tukang kawah kada bisa. Nah, iya lo. Pangawahan nang diwada. Nggih. Padahal tukang kawah kada tahu-tahu jua ya lo inya. Nggih. Jadi kaya itu baja konsepnya tuh manuruti Nabi, bila handak dimakan, bila kada, kada usah. Jangan kita protes. Itu aja ya kalo, jangan kita protes tuh aja. Nggih, kalu ai kena di manakah ya. Jadi itu aja konsepnya, bila handak dimakan, bila kada jangan protes. Nggih. Kasian kaina nang bubuhan nang kada tahu-tahu tuh, pangawahan nang kada tahu-tahu disambati sidin. Padahal sidin jam 3 sidin sudah bangun nah, sungsung mangawah. Nya kan urang bahari tu pangawah, pangantinan tu mangawah ya lo. Nggih. Jadi bubuhan pangawahan tu luar biasa jua pian jasanya, luar biasa. Nggih, karena itu ya lo, pangawahan itu bila bapangantinan tuh, bila baaruhan tuh, apakah maka pangawahan itu seharusnya tamasuk nang kita perhatiakan bujur-bujur. Munnya kada hakun mangawah, apa kada makanannya? Pangawahan tuh, caka ibarat manjulungi ruku, julungi jua ruku nang nyaman-nyaman, ya lah. Ini imbah di kursi tamu, rukunya Surya, Dji-Sam-Soe. Pangawahan, ruku kacang. Nggih. Dijulungi karaknya, dijulungi tulangnya. Nggih, padahal aturnya pangawahan ini nang tapaluh leher itu nah, itu nang dinyamani. Itu nang dinyamani ya lah. Cak ibarat ada buah, pangawahan tu julungi buah nang nyaman-nyaman sidin. Napa nang sidin handak? Pian napa mang handak? Oh, aku jar sidin handak roko Surya. Tukarakan. Pian pang, aku Dji-Sam-Soe. Pian pang, Bismillah. Misalnya, tukarakan, jangan badatang roko kacang ha tarus ya lah. Nggih. Jar sidin roko kacang tarus. Nggih. Ini kisahnya mun ada duitnya tuh ya kalo. Ya kalo, terkadang memang kaya itu kita rancakan, karancakan tuh. Bila pangawahan tuh udah tapi diherani kita. Jadi jangan pernah kita mencela akan makanan, jangan pernah. Menuruti akhlaknya Rasul sallallahu alaihi wasallam, apalagi makhluk Allah Ta'ala. Di dalam sebuah kitab disebutkan, ada seorang laki-laki. Nah, jadi bahkan Nabi pernah jua, Nabi Daud alaihi salatu wassalam. Nah, ulun berkisah nang lain dulu. Jadi Nabi Daud ni melihat makhluk Tuhan. Dilihat oleh Nabi Daud hulat. Hulat tu kada nang bungasnya kalo potongan. Lalu jar Nabi Daud, bahasa kitanya dalam hati nih, ma hulat nang kaya ini, potongan kada bagus lalu. Hulat. Kada bagus lalu. Sakalinya ulat tadi manyahut. Padahal si apa ngarannya, Nabi Daud tadi hanya baucap di dalam hati. Baucap dalam hati nih. Coba sakit, "Ai Nabi Daud, kanapa pian jadi protes nang kaya itu? Apakah pian memprotes nang tukang ulah atau ulahannya?" Ya lah. Nang diprotes ni tukang ulah kah atau ulahannya? Kan sama haja nih. Samut nih, nang tukang ulah Allah Ta'ala. Ulahannya, ya ulahan Allah Ta'ala jua. Napa nang pian protes? Ujar si hulat nih. Padahal Nabi Daud baucap di dalam hati aja, kada ngaran si hulat tadi. Nabi Daud, ulun handak batakun lawan pian, apa amalan pian garang tiap hari ni, napa amalan pian? Tahulah pian Nabi Daud, ujar hulat, ulun ni tiap hari Nabi Daud ai baca tasbih lawan Allah Ta'ala 1000. Ah, rupanya hulat aja batasbih. Nah, wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Segala sesuatu nang ada di alam ini sabarataan itu batasbih lawan Allah. Walakin la tafqahuna tasbihahum, tetapi kalian nang kada paham akan tasbih daripada mereka. Jadi batasbih. Jadi ujar hulat, bahasa kitanya Nabi apa? Nah, hulat melajari Nabi Daud, artinya jangan sampai memprotes ciptaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nang pian protes ni tukang ulah kah atau benda ulahannya? Ujar samut, ujar hulat tu ya. Jadi ada kisah seorang lalakian melihat binatang. Imbah malihat binatang tadi, lalu manyambati, bahasa kitanya, aduh, binatang nang kaini kada bagus lalu. Kada bagus lalu binatangnya. Allah Ta'ala handak managur lawan urang itu. Kan urang disayangi Tuhan dah. Amun urang tu disayangi Tuhan, lalu ditagur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amun urang itu kada disayang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hati-hati, bahaya kalau-kalau istidraj dari Allah Ta'ala dilanjur oleh Tuhan. Ya, nang kaya Fir'aun tu istidraj Tuhan tu. Umur panjang, harta banyak, kada suah garing, apa nang dikahandaki dapat. Nah, ini Tuhan sarik, kada ditagur oleh Tuhan. Nggih, jadi hati-hati jua kita nih. Hati-hati kalau nikmat nang Allah Ta'ala julung lawan kita ini bukan nikmat, tetapi istidraj dari Allah. Hati-hati kita. Urang-urang wali, urang-urang soleh nang kaya itu, ketika inya dapat anugerah dari Allah, inya punya kelebihan dari Allah, maka hatinya tu takutan. Makin wali itu diberi karamat oleh Allah Ta'ala, makin takutan, khawatir kalau-kalau ini adalah istidraj. Khawatir. Ada orang nang diberi oleh Allah Ta'ala kelebihan, samalaman tulak mulai rumahnya sampai ke Mekah. Ada. Itu di dalam kitab Tazkiratul Auliya. Ada orang nang diberi Tuhan kelebihan nang kaya itu, tulak dari rumahnya sampai ke Mekah, berjalan samalaman sampai. Hebat kalo lah bahasa kitanya. Mulai Sungai Danau misalnya, turun habis maghrib, turun lah habis isya, subuh sudah sampai di Mekah misalnya. Itu jangan heran. Bahkan dalam kitab Tazkiratul Auliya itu ujar sidin, iblis itu laknatullah alaih, bukan hanya itu haja, bahkan lebih hebat dari itu. Sekejap mata dari timur ke barat inya sampai. Nah, jadi kembali kepada kisah si laki-laki tadi nang memprotes makhluk Tuhan. Jadi imbah melihat, aduh, ini binatang kada bagus lalu potongan, gasan nangapa Tuhan baulah? Nah, lalu timbul gasan nangapa Allah Subhanahu wa Ta'ala baulah, lalu ditagur oleh Allah. Apa tagurannya? Lalu garing. Lalu garing. Jadi garing itu di antaranya kalau untuk orang-orang soleh, maka Allah Ta'ala menambah derajat inya. Kalau untuk kita nang orang awam, bila garing Allah Ta'ala handak mangkafarat dosa kita. Huma yaumun wa lailatun kafaratu sanatin. Garing samalaman, panas ni garing samalaman. Itu adalah kafaratu sanatin, kafarat dosa satahunan. Nah, itu. Jadi urang nang awam nang kaya kita, al awam kal hawam jar guru bahari. Urang awam tu kaya burung hantu jar guru. Urang awam nang kaya kita nih, bila inya garing itu mangkafarat dari dosa. Adapun urang soleh bila inya garing, Allah Ta'ala handak maangkat derajat inya. Diangkat Tuhan derajatnya. Ya, inggih. Karena itu ya lo, setiap urang itu garing. Bila urang ni garing, lalu Allah Ta'ala menyuruh empat orang malaikat datang kepada orang tersebut. Jadi bila inya garing tu baampat malaikat nang datang. Nang nomor satu, malaikat nang datang maambil rasa nyaman di muntungnya. Iya nang lalu liur tu pahit. Kada kapingin, ya lah, disurungi macam-macam kada handak. Kanapa? Liur pahit. Bahkan rancak kita ya lo, mbah garing lo tawari, pian handak makan apa? Ujar. Bila garing ya tawari, pian handak makan apa? Ada urang bila handak nyaman ni waktu sihat. Mun sudah garing tu, sawu mantah gin kada tamakan lagi ya kalo, garing. Nggih. Maka rancak tu lo. Bila garing sudah nang laki, lalu nang bini manawari, pian abahnya handak makan apa? Ujar. Kaitu jua bini garing, kamanya handak makan apa? Ujar nang laki. Mbah garing ya lo. Basihat kada ditawari macam-macam misalnya tuh. Nah, datang malaikat nang pertama maambil rasa nyaman di muntungnya, lalu kada nyaman bamamakan liur pahit. Sarabaan ya lah. Nang apa haja? Datang urang bailang bawa makanan. Nah, ada baliur jua. Karena liur pahit. Nang nomor dua, datang malaikat maambil kekuatannya. Nang asalnya gagah timbul uyuh. Nang nomor tiga, diambilnya warna cahaya dari muhanya lalu pucat. Ya nang lo kawan melihat umanya garing, garingnya hala muha pina lain. Nah, nang nomor ampat, Allah Ta'ala menyuruh malaikat mengambil dosanya. Nah, ini nang nomor ampat. Jadi nomor satu rasa nyaman, nomor dua kekuatan, nomor tiga raut muha nang pucat, nomor ampat dosa nang diambil ulih malaikat nang baampat nih. Lalu ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala mahandaki urang itu sihat, lalu Allah Ta'ala manyuruh lawan malaikat nang nomor satu, ujar Tuhan, "Hai malaikat, bulikakan rasa nyaman nang di muntungnya tadi." Iya nang lalu liur tu mulai timbul sudah. Bamamakan sudah, ya lah. Bila sudah bamamakan, ujar Allah Ta'ala, "Ai malaikat, julung lagi kekuatannya." Iya nang lalu kuat tu sudah, karena sudah makan. Nang nomor tiga, dijulung, dikiau lagi, "Eh malaikat, julung muhanya, nang cahaya muhanya teh." Lalu ampih pucat. Ya nang goncang makan tu ya sudah. Mun sudah makan ni dah pucat ampih, sudah ampih uyuh, ampih lapah. Lalu ujar nang nomor ampat, malaikat nang maambil dosa, Allah Ta'ala, "Ulun pang apa? Ini dosanya diapa ini?" Ujar Allah Ta'ala, "Hai malaikatku, buang sana ka laut." Nah, iya nang akhirnya dosa tadi dibuang ka laut. Bahkan ada ulama nang menyebutkan, ketika inya dibuang ke laut, maka dosa tadi dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi buaya. Nah, ini jadi buaya tuh dosanya. Ini. Nah, jadi buaya tuh dosanya dijulung, dilempar ke laut. Tuh. Jadi ke laut itu dosanya, ya lalu jadi buaya tuh. Inggih. Laut, sungai. Itu malam-malam tuh, jadi laut lawan sungai, malam-malam itu jatahnya makhluk Allah Ta'ala nang lain mandi. Karena itu ulama menyebutakan amun kita kadada hajat, makruh malam-malam kita mandi di sungai atau di laut. Itu jatah urang sebelah mandi malam-malam tuh ya. Ya nang katuju mandi di sungai malam atau mandi di laut malam. Nah, itu jangan dibiasakan, tapaimbai lawan bubuhan alam sebelah kena mandinya. Nya mandian ya, turunan tuh di malam-malam tuh. Cuma kita aja kada melihat ya lah. Nggih. Malam. Kecuali subuh, mun subuh lain, lain. Ini maksudnya malam. Malam itu dari maghrib sampai sebelum subuh. Itu nah. Nah, jadi kembali kepada kisah si laki-laki tadi garing. Imbah garing batatamba ka sana kamari. Batatamba, pada mana ada dangar urang habar di sana, datangi, kada ampih jua. Datang ka sana, kada ampih jua. Datang ka sana, kada ampih jua. Ujar urang di sana tuh nah ada bagus banar. Datangi situ, kada ampih saurang. Ya nah, ujar guru tuh Allah Ta'ala mandak hikmah jua ya. Urang tuh garing, batatamba, baurut lawan si A, ampih. Imbah itu nang lain garing, baurut lawan si A tadi kada ampih. Jar bahasa kampung tu kada saurat. Inggih. Nang saikung, ikam jar minum ubat ini nah. Aku bahari jar kena penyakit ini, nah ubat nang kuminum ini nah ampih. Imbah inya nukar jua, minum jua, kada sing ampihan jua. Ujar guru tu ada hikmahnya, kanapa jadi Allah Ta'ala baulah nang kaya itu, supaya jangan sampai merusak iktikad di dalam hati kita. Itu hikmahnya. Ya lo, terkadang ya lo, urang nih, pian di mana baurut jar? Aku baurut di sana tu nah, bila awak garing baurut situ pasti ampih jar. Imbah sidin baurut kada sing ampihan. Inggih. Kanapa jadi nang kaya itu? Allah Ta'ala maulah supaya jangan sampai merusak iktikad hati kita. Nah, ya lo, jadi ada urang baubat tu ampih, ada nang kada ampih. Inggih. Nabi Musa alaihi salatu wassalam garing. Han, jadi Nabi gin bisa garing jua. Cuman garing Nabi, garing Rasul itu kada mengurangi dari kemuliaan mereka sebagai seorang Nabi dan Rasul. Lalu sakit gigi, garing Nabi Musa nih. Kisahnya dalam kitab Fathul Majid. Sakit gigi. Nah, jadi Nabi gin bisa jua sakit gigi kalinya ya lah. Mbah sakit gigi Nabi Musa lalu mangadu lawan Allah Ta'ala, "Ya Allah, ulun sakit gigi." Kan kada gampang-gampang ya lo. Sakit gigi ini pian hakun banyak duit daripada sakit gigi, bujuran lo. Ujar Tuhan, "Musa, amun ikam sakit gigi, Musa ai, ambil kayu anu." Nah, cuma kada disabutakan memang kayunya kayu nang apakah. "Ambil kayu anu, hai Musa." Artinya ambil nang halus tuh, kada nang ganal pang. "Ambil kayu itu, Musa, kajal di gigi ikam," ujar Tuhan. Disuruh maambil lalu dikajal. Lalu diambil Nabi Musa, kayu tadi diambil, lalu dikajal ka gigi, lalu ampih. Ya, halus pang ya Allah, kada ganal pang, kada diandak Nabi Musa tuh. Ampih Nabi Musa sakit gigi. Kenapa? Imbah mangajal kayu tadi. Lalu kemudian bahasa kitanya beberapa tahun sakit gigi pulang Nabi Musa. Rupanya Nabi Musa ni rancak sakit gigi ya lah. Sakit gigi pulang Nabi Musa, kaingatan bahari dahulu nih sakit gigi, maadu lawan Allah Ta'ala, disuruh oleh Allah Ta'ala ambil kayu itu, ambil pulang kayu tadi, dikajal oleh Nabi Musa. Ampihkah? Sakalinya kada ampih, malah bertambah bangkak. Nang pamulaan ampih, ini kenapa kada ampih-ampih jar Nabi Musa bahasa kitanya nih. Lalu mangadu pulang lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun sakit gigi. Ujar pian bahari, mun ulun sakit gigi, ambil kayu anu, ulun kajal ampih. Ini ulun sakit gigi pulang nah, ulun kajal kada sing ampihan." Ujar Nabi Musa. Lalu ujar Allah Ta'ala menjawab bahasa kitanya, "Eh Musa, ingatlah ikam bahari. Ikam bahari, Musa ai, sakit gigi, lalu mangadu lawan aku, bapadah, 'Ya Allah, ulun garing, ulun sakit gigi, ampihakan sakit gigi ulun, ya Allah.' Lalu ujarku, 'Ambil kayu anu.' Nah, lalu ikam ambil, lalu ampih ikam. Nah, ada ini ikam sakit gigi, kadada mangadu lawan aku, langsung ambil kayu tadi, langsung ikam kajal. Ujar Tuhan, nang maampihakan ikam sakit gigi tu kayu itukah atau aku?" Nah, ujar Tuhan nih, nang maampihakan sakit gigi ikam tu nah, kayu itukah atau aku? Nah, ujar Nabi Musa, "Bujur jua, nang samalam ulun badoa minta lawan pian, minta ampihakan, ada ini ulun kada ingat, ulun kira kayu nang maampihakan sakit gigi tadi." Nah, itu bahasa kitanya, maka obat itu terkadang ada urang nang ampih baubat, ada nang kada, supaya jangan sampai merusak iktikad lawan kita. Ya lah. Ada urang darah, apa ngarannya, diabet. Amalannya makan gumbili, ampih. Ada nang lain kada ampih, ada jua, ya lah. Nah, itu supaya Allah Ta'ala menjaga iktikad kita, jangan sampai rusak iktikad kita, lalu tatuhanakan obat. Nah, itu ya. Jadi, لا يعيب معقولا إذا كان إذا أعجبه أكله وإلا تركه. Nabi tu kada pernah memprotes lawan makanan. Bila handak makan sidin, bila kada, kada dimakan sidin. وأن يأكل مما يليه, sunnah inya maambil makanan tu nang parak haja. إلا الفاكهة, kecuali buah. فإن له أن يجيل يده فيها. Nah, kalau buah boleh inya maambil jauh. Jadi kalau makanan, jar Imam Ghazali, maka makanlah nang di parak-parak kita. Kecuali buah, jar sidin. Jadi napa nang ada parak kita ya. Nggih. Jadi bahkan di antara adab urang bahari, adab urang bahari itu inya kada meminta, kada batakun. Nah, kalau kita terkadang kita ya lo, kita kada bisa makan ini bisa batakun ya lo, adakah nang lain? Ujar. Ada urang bahari itu kada mau, jar Imam Ghazali, kada mau batakun. Kenapa? Khawatir kalau-kalau si tuan rumah kadada persiapan. Itu nang khawatir. Kita kada bisa makan kambing misalnya. Jangan batakun nang lain. Hadangi urang aja. Kenapa? Khawatir kalau-kalau urang kadada persiapan. Nah, itu urang bahari. Jadi Imam Ghazali kaya itu tuh. Kada batakun lawan urang. Ada kita aja rancak batakun, kita kada bisa makan ini, adakah nang lain? Ujar kita. Gitu. Nah, jadi berat jua ya lo menuruti akhlak gawiannya orang-orang soleh tuh berat. قال صلى الله عليه وسلم، كل مما يليك, makanlah ujar Nabi apa nang parak lawan ikam. Jangan maambil nang jauh-jauh. ثم كان صلى الله عليه وسلم يدور على الفاكهة, kemudian Nabi mamutar akan buah-buah. Nah, kalau buah boleh. فقال, lalu Nabi bersabda, ليس هو نوعا واحدا, maka buah ini bukan satu jenis, ujar Nabi. Jadi kalau makanan, ujar Nabi, ambil nang parak lawan kita. Kalau buah, kita boleh maambil buah-buah nang lain. Karena buah tuh kan macam-macam. Nggih. Caka ibarat nang kaya kurma haja. Kurma tuh kada satu macam haja. Bahkan disebutkan oleh orang, kurma itu sampai 40 macam kurma. Nah, jadi kurma tuh 40 macam. Nang kita tahu tuh ya lo kurma, nang itu tuh pang sudah, kada pinandu, kada napakah ngarannya, pokoknya kurma. Wah, ini aja nang mulai pinandu, oh ini ajwa, oh ini sukari, oh ini, ini. Wah, ini aja hanyar tahu. Kalau bahari yang tahunya kurma tuh pang semacam. Jadi kurma itu 40 macaman itu kurma. Jadi buah ليس هو نوعا واحد, buah itu kada satu macam, ujar Nabi. والله سبحانه وتعالى أعلم. Ini nang ulun bacakan, minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal. Mudah-mudahan dengan barakah kita berkumpul di masjid ini, Allah Ta'ala mengampuni dosa kita, dosa kedua orang tua kita, zahir dan batin, mengabulkan segala hajat kita من أمور الدنيا والآخرة, rezeki nang halal, nang luas untuk taat ibadah kepada Allah, husnul khatimah, dikumpulkan dengan para nabi aulia Allah, Sayyidina Nabi. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا قد حضرنا في هذا المجلس ابتغاء مرضاتك ورجاء شفاعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا كشفته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدين والدنيا هي لك رضا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. غفر الله عمدا قال لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. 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 Allahu Allah, Allahu Allah. Allah, Allahu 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 la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. Hu, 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 hu. Kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut, wa biha nub'asu insyaallah ta'ala, amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis, subhanakallah bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.